Je m'appelle Claudine. J'ai 60 ans, et depuis quelques années je vis à Nice, dans un petit appartement avec vue sur la mer. Après la mort de mon mari, j'ai cru que ma vie resterait figée dans une solitude douce mais stérile. La mer me tenait compagnie, les livres remplissaient mes journées. Mais il manquait une chaleur, une présence, quelque chose qui faisait battre le cœur plus fort. Quand ma fille Aurélie m'a annoncé qu'elle viendrait passer quelques semaines avec son mari, Julien, j'ai ressenti une joie sincère. Cela faisait longtemps que nous n'avions pas partagé plus de quelques repas volés entre ses obligations professionnelles. Aurélie avait 30 ans, une carrière brillante, toujours en mouvement. Je l'aimais, j'étais fière d'elle, mais je voyais aussi combien elle s'éloignait. Julien, je le connaissais encore mal. Il était plus jeune qu'elle, à peine 30 ans. Un visage doux, des yeux attentifs, une gentillesse discrète. Chaque fois que je le voyais, je me disais qu'il avait quelque chose de différent, moins pressé, plus présent. Mais je ne m'étais jamais attardée sur cette impression. Leur arrivée fut joyeuse mais brève. Aurélie parlait de ses rendez-vous, de ses projets, de ses voyages à venir. Julien, lui, restait silencieux, observant la mer depuis mon balcon. J'ai remarqué qu'il semblait plus à l'aise à mes côtés qu'auprès d'elle. Le deuxième soir, Aurélie partit dîner avec des collègues de passage. Julien proposa de m'accompagner me promener sur la promenade des Anglais. Le ciel s'assombrissait, l'air portait cette odeur de sel et de pierres chaudes. Nous avons marché côte à côte, parlant d'abord de choses simples, du climat, de la beauté de Nice. Puis la conversation prit un ton plus intime. « Vous ne vous ennuyez jamais, ici, seul ?» demanda-t-il. La mer me suffit, mais parfois, oui, le silence pèse. Il hocha la tête, le regard perdu vers l'horizon. Moi aussi, je me sens souvent seul. Même à deux. Ces mots me frappèrent. Ils étaient simples, mais portaient une vérité lourde. Je le regardai, et dans ses yeux je vis quelque chose que je n'aurais pas dû reconnaître, la même soif de chaleur, la même absence de refuge. Sur la plage de Galets, il ramassa une petite coquille, nacrée, presque intacte. Il me la tendit en souriant. Un souvenir de ce soir. Je pris la coquille dans ma main. Elle paraissait insignifiante, mais au creux de mes doigts elle brûlait comme un secret. Les jours suivants, Aurélie s'absentait souvent. Elle avait toujours une réunion, un appel, un dîner. Julien restait, et peu à peu, la routine s'installa. Une promenade après le repas, quelques confidences, un silence partagé face à la mer. Un après-midi, nous nous assîmes sur le sable. Le vent soufflait doucement, ses cheveux se soulevaient. Il me parla de son enfance, de ses rêves, de ce qu'il n'avait jamais osé dire à Aurélie. J'écoutais, troublé par la confiance qu'il me donnait. À un moment, sa main effleura la mienne, comme par accident. Je n'ai pas retiré la mienne. Le frisson qui traversa mon corps m'effraya autant qu'il me réchauffa. Je rentrai ce soir-là le cœur battant, honteuse et vivante à la fois. Dans ma chambre, j'ai posé la petite coquille sur ma table de nuit. Elle me regardait, fragile et brillante, comme un témoin muet de quelque chose qui commençait. Je me disais, non, Claudine, ce n'est qu'un geste amical. Rien de plus. Mais au fond, je savais déjà que ce n'était pas vrai. Le lendemain soir, alors que nous rentrions d'une nouvelle promenade, Julien s'arrêta un instant, le regard fixé sur les vagues. Vous savez, avec vous, j'ai l'impression de respirer enfin. Je restai immobile. Le monde sembla s'arrêter. J'aurais dû détourner les yeux, rompre ce silence. Mais je n'en eus pas la force. Ce fut le début d'un trouble qui ne cesserait plus. Les jours suivants devinrent une étrange danse, faite de silence et de gestes retenus. Aurélie partait tôt, rentrait tard, toujours absorbée par ses rendez-vous et ses appels. Julien restait souvent avec moi. Nous nous retrouvions presque naturellement sur la promenade, comme si le rituel s'était imposé de lui-même. Chaque soir, la mer avait une couleur différente, tantôt argentée, tantôt sombre, parfois bleue à en couper le souffle. Nous marchions, parfois en parlant, parfois en nous taisant. Et dans ces silences, il y avait plus de vérité que dans 1000 phrases. Un soir, alors que nous longions la plage, le vent soufflait plus fort. J'ai senti mes cheveux s'échapper de leur chignon. Julien, d'un geste instinctif, les remit doucement derrière mon oreille. Son doigt effleura ma peau. Je frissonnai. Nos regards se croisèrent. Je sus qu'il avait ressenti la même chose. Je baissai les yeux, troublé. Mais je ne reculai pas. Sur le sable, il ramassa une autre coquille, plus petite cette fois, et me la tendit.
Il faudra commencer une collection, dit-il en souriant. Je la pris, le cœur battant. À partir de ce jour, chaque promenade se termina par une coquille offerte. Une bagatelle, un jeu, mais qui pour moi devenait un secret brûlant. Je les rangeais dans une petite boîte, comme une adolescente gardant des preuves interdites. Un soir, Aurélie nous rejoignit à l'improviste. Elle nous trouva assis sur un banc, riant d'une anecdote. Son regard s'attarda, méfiant, mais elle ne dit rien. Elle embrassa Julien distraitement et partit aussitôt au téléphone. Je sentis mon cœur se serrer. Quand elle s'éloigna, Julien posa discrètement sa main sur la mienne, une seconde à peine. « Ne craignez rien, murmura-t-il. Mais cette seconde me brûla plus que tout. Un autre soir, la mer était calme, la plage presque vide. Nous marchions pieds nus sur les galets. Julien se pencha, ramassa une coquille, puis soudain il se redressa et me la posa dans la main en la refermant doucement avec ses doigts autour. Sa paume couvrit la mienne. Je levai les yeux vers lui. Son regard ne fuyait plus. Sans réfléchir, je laissai ma main serrée dans la sienne. Nous restâmes ainsi quelques instants, immobiles, avec le bruit des vagues pour seule musique. Puis il m'attira légèrement vers lui. Je sentis son bras m'entourer, timidement, puis plus fort. Je me laissai aller contre son épaule. Mon cœur battait à rompre. C'était insensé, coupable, et pourtant d'une douceur infinie. Au retour, devant la porte de l'appartement, il s'arrêta. « Claudine, murmura-t-il. » Je levai les yeux. Nos visages étaient si proches que je sentais son souffle. Un instant, nous restâmes suspendus. Puis ses lèvres effleurèrent les miennes. Ce fut un baiser court, hésitant, mais il ouvrit une porte qu'on ne pourrait plus refermer. Je rentrai dans ma chambre bouleversée. Dans la boîte, les coquilles semblaient soudain des flammes vivantes. Je les touchai une à une, en songeant, tu as franchi la ligne, Claudine. Et pourtant, je ne regrettais rien. Le lendemain, quand Julien croisa mon regard, il n'y eut plus de doute. Ce que nous avions partagé n'était pas une erreur passagère. C'était le début d'une histoire dont nous ne connaissions pas encore la fin. Le 3e dimanche de leur séjour, Aurélie partit tôt pour un séminaire. Elle embrassa Julien rapidement, me salua d'un geste distrait et disparut, déjà absorbé par son téléphone. Dès que la porte se referma, le silence tomba dans l'appartement. Je sentis une chaleur étrange monter en moi, un mélange d'attente et de peur. Julien proposa une promenade tardive. La nuit était douce, le ciel constellé d'étoiles. Nous marchâmes longtemps, jusqu'à ce que la plage soit presque vide. Les restaurants s'éteignaient peu à peu, ne laissant que le bruit régulier des vagues et le cliquetis des galets sous nos pas. « Vous aimez la mer, Claudine » demanda-t-il doucement. « Elle est mon refuge » répondis-je. Chaque vague efface un peu de solitude. Il me regarda longtemps, comme s'il voulait graver mes mots en lui. Puis, sans prévenir, il enleva ses chaussures et s'avança vers l'eau. « Venez, dit-il en riant, elle est tiède cette nuit. » Je secouai la tête, troublé. Mais il tendit la main. Une main jeune, forte, insistante. Je cédai. Bientôt, nous marchions dans l'eau jusqu'aux chevilles, puis jusqu'aux genoux. Ma robe se colla à mes jambes. J'aurais dû avoir honte, mais je riais. Un rire oublié depuis des années. Il plongea soudain, puis revint vers moi, mouillé, les cheveux épars. Ses yeux brillaient. Je sentis son bras entourer ma taille pour m'entraîner plus loin. Je résistai à peine. L'eau nous enveloppa. Le monde disparut. Quand je relevai la tête, il était là, si proche que je pouvais compter les gouttes sur ses cils. Sa main caressa ma joue, hésitante. Mon souffle s'accéléra. Puis il m'embrassa. Cette fois, ce n'était pas un effleurement, mais un baiser profond, long, qui effaça d'un coup mes années d'attente. Je m'accrochai à lui, mes mains glissant sur ses épaules mouillées. Nos corps se pressèrent, et l'eau devint complice, nous cachant, nous berçant. Ses lèvres parcouraient mon cou, mes mains cherchaient sa peau. Tout était interdit, mais tout paraissait nécessaire. Nous restâmes ainsi, enlacés, jusqu'à ce que le froid nous rappelle à la réalité. En sortant de l'eau, il ôta sa chemise pour me couvrir. Je tremblais, mais pas de froid. Sur le sable, il m'enlaça encore, ses doigts traçant des cercles sur ma peau. « Je ne peux plus me retenir. Claudine, murmura-t-il. Avec vous, je suis enfin vivant. » Je posai ma main sur ses lèvres pour l'interrompre. « Ne dis rien. Pas ce soir. » Nous marchâmes en silence jusqu'à l'appartement. Avant d'entrer, il déposa dans ma main une petite coquille, ramassée au bord de l'eau.
Pour que vous n'oubliez pas. Dans ma chambre, je posai la coquille à côté des autres. Mais celle-ci brillait plus fort, comme si elle contenait notre secret. Le lendemain, Aurélie nous observa étrangement. Son regard allait de Julien à moi, insistant, presque méfiant. Elle posa une question légère. « Alors, vous vous promenez beaucoup ces temps-ci » Je sentis mes joues s'enflammer. Julien répondit calmement. « Oui, ta mère me montre la ville. » Elle hocha la tête, mais son sourire resta figé. Je compris que le danger approchait. Mais le soir, en croisant les yeux de Julien, je sus aussi que je n'avais plus la force de reculer. Les jours suivants furent teintés d'une douceur dangereuse. Chaque matin, je me réveillais avec une appréhension mêlée d'excitation. Reverrais-je Julien seul? Aurais-je droit à ce regard qui me faisait oublier mes 60 ans? Aurélie, absorbée par ses affaires, quittait souvent l'appartement avant l'aube et revenait tard, fatiguée, impatiente. Elle nous trouvait parfois installés sur le balcon, à parler doucement ou de retour d'une promenade. Elle souriait, mais ses yeux restaient attentifs, comme si elle percevait une ombre. Un soir, alors qu'elle était sortie dîner avec des collègues, Julien et moi restâmes seuls. La maison était silencieuse. Seule la mère au loin faisait entendre sa rumeur. Il s'approcha de moi dans le salon. La lumière d'une lampe baignait la pièce d'une lueur dorée. « Claudine » murmura-t-il. Sa main frôla la mienne, hésitante. Puis, lentement, il me prit dans ses bras. Je sentis sa chaleur, son souffle contre mes cheveux. Mes yeux se fermèrent malgré moi. J'aurais dû m'écarter, mais je restai, le cœur battant trop fort. Ses lèvres trouvèrent les miennes. Ce fut un baiser tendre, presque respectueux, mais assez pour me bouleverser. Ses doigts glissèrent sur ma nuque, et je m'accrochai à son épaule comme si ma vie en dépendait. Nous nous séparâmes, haletants, surpris par l'intensité de ce qui venait de se passer. Le lendemain, Aurélie nous observa d'un air étrange. Au petit déjeuner, elle plaisanta. « Vous passez beaucoup de temps ensemble, tous les deux. » Je baissai les yeux vers ma tasse. Julien répondit avec légèreté, mais je sentis dans sa voix une tension qu'elle ne manqua pas de remarquer. La même semaine, il me proposa une nouvelle promenade nocturne. Nous descendîmes sur la plage. La mer était sombre, les vagues caressaient doucement les galets. Nous marchâmes en silence, jusqu'à ce qu'il s'arrête soudain. « Je ne veux plus me cacher derrière des prétextes, Claudine. Je vous aime. » Ces mots me frappèrent de plein fouet. J'avais envie de les entendre, et en même temps ils m'effrayaient. Je posai ma main sur sa joue. « Ne dis pas cela, c'est impossible. Et pourtant, c'est la seule chose vraie de ma vie. » Ses bras m'enlacèrent. Nous restâmes longtemps ainsi, serrés l'un contre l'autre, tandis que la mer effaçait nos pas derrière nous. Quand nous rentrâmes, Aurélie nous attendait dans le salon. Elle était assise, le visage fermé. Ses yeux passèrent de Julien à moi, puis se fixèrent sur mes cheveux encore humides, sur le sable collé à nos chaussures. « Vous revenez bien tard, » dit-elle d'une voix glaciale. Je voulus répondre, mais aucun son ne sortit. Julien ouvrit la bouche, puis se tut. Le silence devint insupportable. Enfin, Aurélie se leva. « Je crois que je comprends. » Elle quitta la pièce sans un mot de plus. La porte de sa chambre claqua. Cette nuit-là, je ne dormis pas. Le poids de la culpabilité m'écrasait, mais au fond, je savais que le chemin était tracé. Rien ne pourrait plus redevenir comme avant. Le lendemain matin, l'air était lourd, saturé de silence. Aurélie ne sortit pas de sa chambre avant midi. Quand enfin elle apparut, son visage était fermé, ses yeux gonflés comme si elle avait pleuré toute la nuit. Elle s'assit à table sans un mot. Julien tenta de parler, mais elle leva la main pour l'interrompre. « Inutile de mentir, » dit-elle froidement. « Je vois clair maintenant. » Je sentis mon cœur se briser. « Aurélie, écoute-moi. »« Non, maman, ne commence pas. » Sa voix tremblait, mais elle restait ferme. « Tu étais la seule personne en qui j'avais une confiance absolue. Et toi, avec lui. » Julien se leva, voulant s'approcher. « Aurélie, je... » « Tais-toi, coupe à tes ailes. Je ne veux pas t'entendre. Tu m'as trahi, toi aussi. » Son regard passa de lui à moi, brûlant de douleur. « Comment avez-vous osé? 10 ans de mariage, et vous trouvez le moyen de détruire ce qu'il restait. » Je tendis la main, mais elle recula brusquement. « Ne me touche pas. » Le silence qui suivit me déchira. Julien baissa les yeux, incapable de soutenir son regard. Aurélie se leva d'un bond. « Je pars. » Elle monta rapidement dans sa chambre, et nous entendîmes le bruit des valises qu'on ferme.
Chaque zip me perçait le cœur comme un coup de couteau. Quelques minutes plus tard, elle réapparut, sac à la main. À la porte, elle s'arrêta et me fixa. Ses yeux se remplirent de larmes. Je t'aimais plus que tout, maman. Mais ça, je ne peux pas. Puis elle sortit, la porte claqua, et ses pas s'éteignirent dans l'escalier. Le silence retomba, plus écrasant que jamais. Julien se laissa tomber sur une chaise, la tête entre les mains. Moi, je restai debout, paralysé, incapable de respirer. Nous venions de perdre Aurélie. Le soir, nous descendîmes à la plage. Le ciel rougissait, la mer brillait comme du feu. Julien ramassa une coquille et la déposa dans ma main. Même si tout s'effondre, je ne veux pas renoncer à toi. Ses bras m'enlacèrent, et je m'abandonnai contre lui, les larmes coulant sur mes joues. La culpabilité me rongeait, mais en même temps une certitude s'imposait. J'avais retrouvé un souffle de vie auprès de lui. Aurélie était partie, peut-être pour toujours. Mais Julien était là. Et moi, à 60 ans, je choisis de rester avec lui, malgré la douleur, malgré l'interdit. La mer, complice muette, venait effacer nos pas sur le sable, comme si elle voulait garder notre secret. Après le départ d'Aurélie, la maison sembla soudain trop grande. Chaque pièce respirait son absence, chaque bruit rappelait sa voix. Je passais des heures assise près de la fenêtre, le regard perdu vers la mer, avec l'impression d'avoir trahi non seulement ma fille, mais aussi la femme que j'avais été. Julien essayait de combler le silence. Il préparait des repas, rangeait, me proposait des promenades. Mais je voyais bien son trouble. Il avait perdu son épouse, j'avais perdu ma fille, et nous étions désormais seuls, unis par un lien à la fois doux et coupable. Un soir, il s'assit près de moi sur le balcon. Le ciel était rose, la mer calme. Il posa doucement sa main sur la mienne. « Claudine, je sais ce que tu ressens, mais je ne regrette rien. Avec toi, j'ai trouvé quelque chose que je n'avais jamais eu. » Je tournai la tête vers lui. Ses yeux étaient sincères, pleins d'une tendresse désarmante. Et malgré la douleur, je sentis une chaleur monter en moi. J'avais besoin de lui, autant qu'il avait besoin de moi. Les semaines suivantes, nous vécûmes dans une bulle étrange. Nous descendions tôt sur la plage, ramassions des coquilles, nous baignions parfois au lever du soleil, seuls dans l'eau claire. Il me tenait contre lui, et dans ses bras j'oubliais tout. L'âge, la faute, le monde extérieur. J'étais redevenue femme. Mais chaque fois que je rentrais et que je voyais la boîte où s'entassaient les coquilles, je sentais un poids dans ma poitrine. C'était à la fois une preuve d'amour et un rappel cruel. Chacune d'elles était un pas de plus loin de ma fille. Un matin, en marchant sur la plage, Julien me prit par les épaules. « Partons, Claudine. Quittons tout ça. Un autre endroit, une autre vie. » Son enthousiasme était contagieux. Mais je secouai la tête. « Et Aurélie, je ne peux pas l'abandonner complètement. Elle t'a déjà quitté, dit-il doucement. Mais peut-être qu'un jour elle comprendra. Peut-être qu'elle reviendra. » Je baissai les yeux. Je savais qu'il avait raison. Aurélie m'avait tourné le dos, mais son sang coulait dans mes veines. Je ne pouvais cesser de l'aimer, même si elle refusait de me pardonner. La vie s'installa ainsi, fragile, entre bonheur et culpabilité. Les voisins nous voyaient ensemble, parlaient d'une veuve qui avait retrouvé l'amour auprès d'un homme plus jeune. Personne n'imaginait qu'il avait été le mari de ma fille. Ce secret, nous le gardions comme un fardeau et comme un trésor. Un soir d'été, alors que nous nous baignions à la tombée du jour, Julien me prit dans ses bras et murmura « Peu importe ce que pensent les autres. Je veux seulement toi. » Je posai ma tête contre son épaule. Le ciel s'assombrissait, les vagues dansaient autour de nous. Je me sentais à la fois coupable et heureuse, faible et forte. En rentrant, je trouvai une lettre dans ma boîte aux lettres. L'écriture d'Aurélie. Mes mains tremblaient en ouvrant l'enveloppe. Elle écrivait « Maman, je ne peux pas oublier ce que vous avez fait. Pas encore. Mais je ne peux pas non plus effacer mon amour pour toi. Je pars loin pour un temps. Si un jour je trouve la force, je reviendrai. » Je relus la lettre plusieurs fois, les larmes brouillant ma vue. Ce n'était pas un pardon, mais ce n'était pas non plus une rupture définitive. Une brèche restait ouverte. Je serrai la lettre contre moi. Julien entra, inquiet en me voyant pleurer. Je lui tendis la feuille. Il la lut en silence, puis m'attira contre lui. « Elle reviendra, Claudine. Et quand elle reviendra, je serai encore là. » Je le crus. Je voulus le croire. Cette nuit-là, dans ses bras, je compris que ma vie avait basculé. J'avais perdu ma fille,
mais j'avais retrouvé une part de moi-même. L'avenir restait incertain, mais je n'étais plus seule. Sur ma table de nuit, à côté de la boîte de coquilles, je posais la lettre d'Aurélie. Deux symboles côte à côte, l'amour interdit et l'amour maternel. Deux poids, deux vérités. Je savais qu'il me faudrait porter cette dualité jusqu'à la fin. Mais en regardant Julien dormir, je sentis une paix nouvelle. Le bruit lointain des vagues me berçait. La mer, complice silencieuse, continuerait d'effacer nos pas. Mais au fond, elle garderait toujours nos secrets. Et moi, je choisirais de rester.